Bismillahirrahmanirrahim. Yes, gitu aja, jangan jauh. Meow. Wih, wih, wih. Weh, konvoy nih, konvoy. Wah, naik ke atas dia. Wih. Wait it. Wah, ini gede juga, ini gede. Ini gede. Penuh lagi, penuh. Gas. Wih, konvoy. Ayo landingin. Sah. Haha, Bang Wing di belakang. Iya, tapi enak ya. Tantangannya. Tuh, Bang Win kejar burung tuh. Ih, cakep. Wih, halus Bang terbangnya, Bang. Ya, ayah turun lagi. Oh, terus. Wih.
Angkat ya, angkat. Angkat ya. Wih, anginnya gede banget ya. Sah, yang kuning enak banget. Set, landing. Oh, set. Ntar konvoy ya. Konvoy. Ngadem aja. Iya, asik tuh terbangnya. Ih. Ih. Wah, bahaya. Wih, tapi enak. Iya. Ini panjang banget. Ini sudah lurus tuh. Pakai rudder apa gimana? Enggak. Emang dibuang sama angin aja. Pas itu udah anginnya belum kenceng. Anginnya bikin serem. Angin. Anginnya bikin serem. Datang. Sah. Landingnya di sono jauh sekali. Ya op. Landingnya jauh. Nggak keres lah. Bismillah ya, bismillah. Wih, agak geladak nih. Bang Wing Medan. Enak tuh. Enak dah. Bisa asik kayak burung melang, Cok. Saya korek kegedean ya? Asik. Sah, jatuh di sono. Kurang gede red ya?